Dobro, ja tebe snimam, ne slikam. Evo ti mene slikaš zajedno sa mopedima. Tako. Tako. Pa sad idemo u panoramu. Panorama. Onda ja u brdu. Ajde, ajde u brdo. Wow. Tako. To bi bilo to. Nego ne znam da li da opalimo prvo tamo gde je da se vraćamo. Ovaj izazovniji put što se vraćamo, ali ne znam kako ćeš ti sad biti. Pa lagano, opušteno.